Rok mereka joton morke ok lai borok matang keren isa. But ako ko mutin nara digit matai chapter pochiso obus kotoni kok no sapru. Ang tui kangi tong pronor anu tui kan reka. Ang niri kri pronor anu ri reka. Ang alango tong pronor anu nai feka. Ok samung kaham no mutin nara di. Yang imano borok poito klaya. Yang imano borok kobi kaito no seman lia. Hepano o samung kaham abo kaito ni ako no borok rakok itong kanake. Yang imano borok kaito no sinia but yang imano kaito borok no matang imano. Semin kebak sabung matang zagi. But debo omo hai sini bokor ko bul bujima abono singkim na joto non Kristen rok joto morke ok lain abo haya mutangai ya bo kaito ni tanise bo simse semana sauna chot hawat langai langya pia jadi bo katang tong sani ini man bo kaito no manya haipono bo kaham samung rok lelang kangan ke bina samung bo matang jagi man but kabang borok saw samung kaham khlai nang matang jagla kaito ni muchumati tongai borok simse matang jagi no solong tia jakop tam sa abo bo mutin nardi poito tongma bai simi ya poito tongai samung kri ka poito krise samung bo belai require kayo ini man Kristen kaito no poito klani borok sini samung bai poito tonga na ini mano borok na kiapon kaito ni kok tani saine sikri kaito ni kok no projar khaine sikri ya borok kaito ni kok no kase knalia ge borok bahai ke borok kaito Usang deh himani, sing bos kuring bagai lama koro. Bupang ibatai no wibo sing wi maya. Tam himba sing pala katrabai tu jaya. Haleluya amen hinteno. Kai tene arme phaima sip kesen nugo. Yang ta tal filmai bai nokol mutu jago. Rai do sajar borok boni okolo wari khajak. Deba ya pano masa mangele nokol mutu jakeno ini tomo. Salsa pano romai malia boni bakai no. Tabu jisu salang mani okogrok nang paise tong kaja. Om hai borok ni bagai no jisu sawo. Anu subrai hinai anur no sinia. Bisik samung klai kana bo. Bisik se posto ke bunyi bagai video rok senam kana. Suriwi hamyano hambi kana. Sing nin mumbai kabang mas hamung klai ka himpano. Hamyano hambi ka himpano jisu sanai anur no sinia. O paitani sabni irima sinsani kok no sawo. O bisik se irima sinjamno. Tamni no jisu sinia ning sai deman. Tamni hinban ning jisu no sinia ko. Jisu no sinike ning boni samuno bo sini kamo buji kamo te saiman kamo. Boni kalbari kusut himani no tui ning sakna ya angla kamo. Tamni himba matang jakmo jisu simise te koroksan arok kanuya. Kaitni khairok mano ning samung ka hambai bolka. Jisu Kristo no karibo. Khairok mano karibo. Haleluya. Kristoni taku bukugrok. Tini ni kothma kaham. Sini bagai belai nangku mani specially kothma kaham. Obo sini bagai bises kai nango sini motha mondorini borok obono kaham ke norok nawoi nadi. Tabok sini tripura hayungo kabangma kothma kaham pine rok sok phaika. Tamongke borok kaitoni kok ni bisingti klai borok no torawo ki klai nani bagai abo hai boroni target ke bangma naisigi tomo abni bagai sungukha kaisa YouTube ni bising tei sini kothma ka hampine roni bisingeno abo kha kayo belaino bo sening jakna khajakna kubui kokno hnai bo jisuno siniani bagai no omo hai kok sawo abni bagai kristoni taku bukuro kaisa kothma ka hamo sini khoroksa taku bo kothma ka hampir mani Abini kok thaino nawai bo tamsaka tatal phirngnai rok nei bo bini describo sui rikha te bini thamero bo omai keno rikha aboni bagai belai keno sening masingsa bo judino omohai wansugi borok no torau khiklaina nai tongkhang ke abo belai keno sini bagai chaya nai kai tolesaka norok khoroksate khoroksana hamjak ladi pia o borok ni thaniwa hamsak ma sekerika bo kothoma ka hampine rokno sak nangriya je bini musung tui bible verse nana woi kok sawai borok no torawo ki klai tono aboni bagai kai torno bosiniani bagai no obohai kristoni taku bukurok aboni bagai sing tabok husiar nani nangkha husiar ke tongnani sing belai kino nangkha sini joto kristan rok kabangma hayungo poito khainai rok no ayang uyang kau sabi mania hai keba kabangma wansuk mung hamyo ki lainani bagai bo okok rokno piri tumu angka kayo bo protestan nai hinai aboni bagai no bo basis kai chini catholic mothano bo protest khayo ama meri ni kaisa ko tuma kaham pirmani abono bo kaisa nawai hai no hai videos na meri mani apurang videos na meri kene bo 2-3 dini pore o video no direct khaika o video bo direct khairi ka nukchaknani kirimani bagai pia taboke angapro bini channel boria tabok read nai bini channel oro naisigi nei di nuk nai bagai seng husiat nani nangkha bobo kaham bobo hamia seng sinani nangkha sinani jora sopaika sisawei tongnani bagai jora sopaika berok jagya tei ke tongnani bagai jora sopaika tamung kaham bai mathang jagya baptisma ma bai sini mathang jago nei bo kaisa kok saka taburum di baptisma le engkha
bo samung se klaya su se surya kotoma kam se pirya heke be kai to ni rai dawo se tongya kai to ni muchung tei tongya nogo asugui tongo heke ba bebichar tongo samung mu hamya be gedarjak bo mathangja gi man nai pia baptisma angjak no bon nogo tongo asugui heke ba chuak mai kham ba gedalei tong ke bo mathangja gi man nai da kai to ni nahar mung ang bo bono bostumi maya bo bono bostumi ke bo kaisa bostumi maya kai tor se bostum nai aboni bagi bo ke khoroksa no bostumu baber bas rerui boro no bostumu bini bagai kai tor onek warning rei tong khona khakayo haipono sing suri nai bini bagai bo khoroksa kai to ni snam jak no aboni bagai sing bini bagai bo surina ni nango Kristoni taku buku rok sing sinani nangka hus nani nangka sabo pai tong abani bagai kai tor sabo noro hus ke tong di berok jak ya tei ke tong di chini thani o berok jak mung o kebeng mung terek pai tongo Jisu no poito klaima bai simi sing mathang jak ya bini samung no bo klaidi tona nangu ang tabuk nogo asok tetei ang Jisu no poito klayo ang Jisu no hamjago ni ngake bo ani baka bisingo pai nei manai da sing borok nai man gelak tamung ke sing borok no samung bai nu ke se sai manai amom bathai bufang kaham hanai sawi ne ke se bathai no sawi ne ke se ote sai manai abo apel ni bathai da abo anggur ni bathai da abo boroi da abo thaipung da apuru nang samani otes bai no nang sai manai abo omo bathai abo belai no kaham apuru nang sinai abo ketei kekha mecher kekhei apuru nang sinai taku judi nang okathma kahno nai tongkhang ke nini langma wo slaijak mung phaya na hanai ang khakayo khoroksa ni video no omai ke ruoi nang kothma kaham pirmani belai no kaham nang wan sukna pia nang sawo bo busuk se hamyaro na hamrakna bo busuk se boro ni bage kothma kaham piri tongkhna pia joto no mokol muthup jak nei pia abo ke boya nang se abo hake mokol muthup jak nini mokol kana thotei baike nang nini boro rok no ani loge phaidi ni saiman ba joto na ha khor klai nei ble nini auto mumbai pareseng kaisa kothma kaham ni bising tikna lainai luk simani kothma kaham soini chusolis aro hai himei saka tamni hunba buthai baino joto abu phang sini jago busulungo kebo khuisang khagya ebake laisok rungo kebo anggur khagya kristoni takuk tei bukugro orasung kothma kahmo srai ke sawi mankha buthai bai bufang sini jakna ni bagai kebo lai beringo lai bosongo kebo obake thangnani obusulungo kebo thangnani bagai musungya kaham buthai kaham no ongkharnai judina ani bukhawa hamya songi tonke o hamya no ongkharnai ani bukhawa kaham songke o kaham no ongkharnai kristoni takubukurok angsaimano bo khoroksa protestan ngai abone bagino sini catholic mothak sini catholic raida no bo sabaina ni bagai protest khayu khlaidi ning busuk khlaiman ning asungno khlayo sing asungno kaitono hambai ro angka kayo nang o video ni bising tei thaisa thaini sremung manana hanai sing no jore ya nang chuno jore mahai sing no jore ya nini langma slaijakna ni bagai o korona sawo pia nang kothma kaham pirnai gangke nang saimana nangai kaitol sabo Jisu sabo bo tamo sa sungno tamono raidari karang tamo niyom rei karang nang sinani nangnai Bible no kaham ke pore wine di taku kai to ni kok thaine nang kaham ke pore wine di wan so gei nei di pore ma bai siming yaku just reading pore wei thang ma bai siming ya nang abono dia wei dian khai nei di kai to no tamusa bathai kaham bo sise sini jaknai bono bufang poriskar jotono khlaiei to boi nai kori to bujak nai bo sise sijak nai bathai ni theke no sijak nai tomung chamung no sijak nai borok kaham ni tomung bahai borok tomung hamyani tomung bahai abo bahai baino tomung baino sijagei phayo praise the lord
Hallelujah. Makchapta adni 11 wa chno kaitol tam hni sa pharisang phaisa thaini khnawui nailayana. Baksa pharisai rok phayoi Jisu bai tokra laikha. Bo kaitol bai chongjak da abo potelui naina bagai borok bono mungsa suk soidom phunuk di hnoi hunlaikha. Tini Simon kha okothma kahamo je pharisai rok phayoi Jisu no samahai tini o taku khoroksa phayoi YouTube ni bising tei angkha kayo bo protestant ngan hnai pia judi nung omai ke protest khai tung hang ke nung wansok di kai to no tam sawi tong nung surisan di kai to ni thaniwo kha ki phil di hnai se tini okothma kaham no moi to khlai di ro pharisai rok khai nung bo tabok YouTube ni bising tei Bible verse kaisa kaisa ke sai nanawoi borok no torawo segrgnani torawo tonnani bagai kebangma nini YouTube nane rok busuk senono poito khlai tongkhana pia nung khoroksa kaitoni kokthai pirnai hinke obahai ke sanani bagai nini thaniwo torotong abuda nini kubui khothma kaham pirmani ang saiman ka nung okok no tiyei khajak aboni bagai no nung bini kothma kaham no taku khoroksa ni kothma kaham no nung nini YouTube channel dawoi puirawo roi nung akothma kaham no nung torawo khiklaini ani bagai kogroi tono. Praise the Lord. Hallelujah. Aboni bagai angkha khaika kothma kaham pinani bagai ang lasia nei kothma kahamo suijak tongmani abo haino angbo tini okothma kaham ni bising tini no sanani bagai angbo rachia angbo kiriya kaitol hamari ruthung kaitol no subawoi tongtung nini langma slaijak thung hnai se tini ang o kothma kaham ni bising tini no saklayu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.